Saluton, cae bonvenon, al nia dimancia medito. Hodiaŭ mi volas legi kun vi leteron jam presitan el la jaro 1904 al signoro Io Borel, Berlin. Cara signoro Borel, con plesuro mi exciis el via letero che anstatau la malgranda folieto Esperantistice mitteilungen, vi intensas nun comenzi la eldonadon de pli granda gazeto sub la titolo Germana Esperantisto. Mi cora desiras al via entrepreno la plei bonan successon. Mi estas convincita che la successo, certe venos, cae la Germana Esperantisto farigios balda o potenza cae grava organo de ciui germanae gruppoi esperantistai. Char, vi posedas tre bone nian lingvon, cae via energio cae sindonezzo al nia fero estas iam suffice pruvitai, tial mi ne dubas che via gazeto estos tre bona, cae estus tre desirinde, che ciui germane esperantistoi sin gruppigu circa vi organo cae sorgu pri via, pri gia, pardonu, florado. Iendam al longa lettero de Zamenhof, ciu pensigas al mi pri la facto che Ecce nun tempe la landa e bultenoi, chi rappresentas esperantismon je landa nivelo, mult foie, estas scribita i cefe en la nazia lingua, cae malgrande in esperanto. To, estus la umi pli bone, sekvi la consilon de Zamenhof, changi la titolon al esperanta titolo, cae ancao Scrivi pli ofte in Esperanto o parallele nazi lingue kai Esperante in simpla stilo mallonga gli articoloi devo saperi char ni havas multan materialon por la fluai parolantoi vera letteraturo beletro anca o facai vercoi Granda abundo da buona materialo por comenzantoi, sed la mesa nivelo la progressantoi, por ili ne estas tiom da materialo, ĉu ne? Kaj ja, certe, gazetoj ludas gravan rolon, kaj ĉefe gazetoj skribitaj, verkitaj, rekte en Esperanto. Nu, jen la medito por ĉi tiu Mancio, mi speras che vi passis felicem semenfinon. Mi fakte giuis gin con ge amicoi, kai gis revido morgau, kai kiel ciam, antauen, senfine.